weteri ena karavu. Yes. Na irafu thiko ici ni ciagemirio na igicenjia mudo. Toto na irafu, it was basically just a room with chairs and tables. Na by the way na irafu itiare nyingi. Acha irafu itiare nyingi. Very few. Wakora shopping center kirafu ni kimwe kana igire at most. Yes. Tarau niyo nini no wakwa kure yegori. Digwecia ni hare kirafu kiari karuia. And as we speak now, I think there are several. Yes. Irafu itiare nyingi to muthi. Yes. Irafu icio cia teneri. Mundo uria wakoroho, I think it was a universal SI. It was ISO. The architectural design yake rafu. Wege yako nyumba ici cia kingeti. Ici cia mundo wa shopping center. Ici hana ngofia cia mustani, cia tuafuzo mahewa. Ona kiandikitwo hau. Mwana mwireri ba at the restaurant. Yes. Ewa kuona mwena wa restaurant na mwena wake wa bar. Yes. Riu akora ha mwena wa bar gutiari ati katini wakora ni haigago a structure that looked like a V. Yes. Yakurigagiria kuona thini direct. Riu no kituka haure ndota gufathom ni ameko thini we waigua go kiario kana gukihuyu kwa tondu rethiete ne mari ahuyuki to radio nacio irafu itiari inegene ria tunua twandu. Yes. Na mare vane maina rwimbo rumwe makaringithia rumwe gikwaya aiwa nake gae mare inya wothe kuna ndari thamia gae na koithia ne moekaine. They were known. And the loudest people were not the best of buyers. His claim to fame yare reu koithia chia lead akoithia we ageterio export igire kana birisira kana nyati nyati yale chakula kinywaji. It was actually in a Tetra Pak. Yedo reu ta UHT yaten yako ona mutukuto ucio ni ucoro literally yetagwo kibuku leo yo kibuku soga mseki na nyati. Yes. Ndi icio reu nicio ciari gikiro ekigiathi reu hau kirafu kiure kiro kia hasora no ngionigo kinyua curu ucio no ona we mundu tari indo andu aheo metha handu meini ando abada ya kazi reu acio tio makire VIP na mokinevi bona rugongo ti andu aingi manyua nyamu ona gutwika ni ikarega kuma cuba ona yetagwo curu. Yes. Mau nengera makiera-ini no kiera-ini and here beyond go a long way. Makiera-ini. Yes. Nyamu ni aru araka. Na no tena giona matiba. Yes. Ate wa kunura mucuba. Da kunura onengere jindo rofia. Rofia ni kwa matiba. Moro wa jindo ni ane rofia rwakwa. These small young people will not understand this. Ukirafuke ure. Ugiatomirwo ne nyukwa tondu it was allowed. Yes. Ndu kwa menyaguo ona report ya hura o mucie. Atumia no ni mai kaneti waki. Kituka hau akenda kura report. Wa mase. Wa mase. Kale ke ureka. Ona nyuma buroti. Patikere haria mathiaga. Ni hao mwande. Eure no kuona one ikarire muno. Ugatumwo we. Ugatumagwo ihe. Yes. Nicio ciatumagwo. Yes. Na watumwo kirafuri. Ti othio ingirete kou. No, you had to use common sense. You had to use a tactical approach.
Who are you? You had to first use a very tactical and psychological approach to make your presence noticed. Tiothia warie na mundu. Ni we tukithia hau oguo. Ria bere. Wona do no worry. O reduce speed. Okay, horithagia mai ake. Mateke no so thie hani nwe haria ka vi gathireire ni wona oria wikarite hakuwe na vi ni yes akuonaga nwe ni akuwe everyone knew each other gicagi andu ni moya ini othe ukona muiki uria kumuikarire erwo kira we ale tia ike ige maingira irafu no gakora bangi mera service ni aya and they were the waiter riu uri uragura wega ri ni ayo privilege ya guikarirwo and there are some families muthuri aikairwo hau athineire hau no ibuku ria thengi ria thireire yana iya tigeire githomo hau ona mundu eyukiriria ndungata wewe ukira masi aigua thia hera thoguo mreithi oe akukia anja ni ngwisia ni ofatara o yaria na hio we hau jaona hagu rio bathia now we have waiting to deliver the message. Yes. Makaba maga sanitize environment. Aiki makero masioke in their respective posts. Fire damage control. Mwana akiona miatu ya ide. Kira Kaigira hau. My brother. Ya suria ya kwenda bebe. Alimia wao. Aga kira ya kuya kulia atia mule hivi. Ye kene ya tungu hawe. Ye kene ya kali ya family ya nyumo tire mere. Yana kwa nyina. Ye kene yana kwa nyina. Kore ya mbombo. Kaiwa yes brother. Yera nuko kwenda atia baba. My brother kwenda atia. Abo mure ale soda mandiamba. Why soda ya havurite? Yes. Dato pa de bami. Ahwera atia. Aja nirafatarikana musie. Kwena ki? Tata Jennifer ni okire. Na dero gure darara. Iyo nagonania agency. Ni umane fatarikana kwaria nawe. Dero ni mamu joke gwire oguo. Sawa. Kaiwa ndo mau atheria. Kariole ya accountant. Nane ki wewe mureithi ndunatwira wina geri. Kiria imenua na inywe. Mokonyarerio go mbere yakiria kwa. Stand up. Thogua na kitoni arenda riu. Ndomerie kinye mucie. Tatawe ndakonekane ta mucie ucio rekereirio ri. Mwari wa nyina ndakona ni arekereirie ciana. Yes. Ani tume haunja. Mucie ucio we sukari. Tereka kanya sukari rire mamu arekeria ine na kwero tariria ne kwe tariria ndu ne kure sukari kana gociri gotire ohe tokere haria hangogi nayo kiro na mamu ya mwate tataguo mokana ciana ciake abiki okay mwate mwe na mashani mama heria mangori ne ngorau aire ocoke wigira humuka ohorero itumbe orure iromo ndio na ngaraga shuku hata ocoke report mucie kwenda malnutrition no kamenya ti kawaida gathoguo kugura. He's just putting up a show. Iyo ni uria muhataga munene agiuka
Ukaigona tata guka no wega. No wega. Tene muthe wau ajingire mukawa hurirwo matumbi. Na niwe mugate ndwa pakago. Ni oikia njegeke. Itũra rĩothe rĩmenye. Nĩ mainũkia mugate. Mũrĩithi nĩ atũmana kĩ? Mugate. Yes. Oyo gakĩinũkaga. Ainũkaga. Thoguo nake agacoka. Ũgacoka rĩu. Gĩikaro gĩgacoka rĩu Sodomu na Gomora. Ore kiuma hau kabe? Ore kiuma hau kabere. Ciana ici ciaku nacio nĩ itũgiaga mũno. Ithuĩ nĩ ciana tũtarĩ. Mũkaguo nake nĩ ta gũikarĩire. Nĩ aturagwo wĩna mũwago nawe mũrĩithi. Kũu nĩ gũcochwo athiĩ akarute mbara. Gũcochwo akarorie mata au atũmererwo mwana rĩngĩ. But there was always that one boy that had that constitutional mandate. Ya kugira itheke kirabu. Yes. So it was acceptable. Na ngionio cio nĩ menya hena kaũndũ kĩ harĩ ũndũ kaũndũ kaumĩra au andigithia ngoma wewe ũranjĩra ndũ kibe na ũragĩrĩtwo nĩ mũkagu haha shanda kanua joine na biru yao ndikũrĩha. No, they had the power. You see, Mary Mary. And the cat you were Jean. Mariboko. Was if you were Hagiro, I can't. Me, I had come with a view of Wakam weekend. My Nariboko. Now you are a cariki. And they always were chewing something. Na leo makere ya biru mu ati siroka ke ore ya Miriam ayoka klia nyoka hingi mama maita chiwaga boro gamu cia mwana soda yako wari no, they had to inflate they would tip themselves. Ndio soda yake ndio soda. Ela 10 na vote vili.